Hagan ni ke video ke belakot bangal apet mga kabatang si minute kini ke video. Tay katon jemut bahan maong gani ke janmit ngalaton ki poin ki mga pankre atau mga ongan ay no da kani. Nganya tu ya kani. Di kani ke video ke bay ay ba berai dengan ang tinamulay mentan kaya tu syapang armut ki driver. Armut ki driver ki ba apply ya ka kam driver. Kadon kawai ka kam driver ka bangat. Dikiton armut ki nong apply. Kawai driver udon ka qualification nubiang na dong sedang mula nang don ka license so adam na dong sedang bejingtit pelakot interview yo ong kung no pinya ka kali uni wong nga namal kata ka interview umde basong ki ni kista ki janga song pa iba kata ka interview kali ni kita iba yun pinjit banlong driver tu tau driver wong ngati ngaladon ka qualification ngaladon gejing nang jingtit spang ka kamnya kali Jika kamram jo nga kalong panganya abay jika kali ka speed ka babiang bat ngan follow yaki traffic rules ngan boot bay yaki ahin ka kasurok kanang baka kali ka manganganya akan poy bay siya katong kini ki passenger ki basong nga po jo ngaru kini singahin kinyabik kinyabiyang jadi fi ayang nga ngan le punta tula le no tula mi siya bar wan subaan baar om hinle ako no bangin ayah pi kini kakam Uni driver upa arpat qualification na biyang ha. Nya kali lum nanang ba ban ay ka driving test ula ban fil. Di uli na ko kaboy. Wang pay ba bi. Lara di ay nga gani ka kam driver. Nan ay song ay fi ngan kam bay kali. Bay kali ngan kam. Bay kali lum dan kam na ta teng teng de her de nya ka bay syaro sa siyo mga. Tapi ay nga niya ay nagali. Pili pa ba? O kapiyang ka ta. Bay gali rumdan kam siyo suka pa isyaro yo TikTok pi. Di ay yung driver ba niya ay kata ka boss. Ya impat ya ha aksiden kata ka boss. Mano man sa driver rum sa pa ba rum sa. Parari. Kidon ki driver ki ba pilapa sa po assembly. Kiba ka qualification kambing ha banyak kali nang penkandut ikian kat kabadon mensaw ka jabireu dunia rong sat kawasan senen kang baka pa siapon bilang beriu tu pi asong ay tu pi kali bro kan mensaw ka jabireu la nang imlien kum kana gajak namar kata hukum ka parti ngiong menta nginjit ya jibril kibadon ka jingnang ka jingtip kibat tip riu kibat tip belai kibat nyai haka lenti ka badai ban hikai ru yo pai ba da ka lenti ka badai to be on the right side of the road kanang bangin poi sa katong larang ikwa ban poi sa katong nang ne na umdeng gidan kam ban yo yakin nong yalam kibadon ka qualification kibadon ka jingtip kibadon ka jing smotu ban kibat ya na ka lenti ka badai Ndai de kabasu tunbit, ndai de kabasu pro, ndai de kabasu penbam tengka berkumle kumtai. Nata kadai kebangi kumka parti, yelap miawe.